Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar ador bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile lesson inor gom gorí kiyal gorí saá foribó, añárattú ki ar beci háli zaga ókkol fura gorá forer yián loiyóre. Te tuáñra inor háli zaga beggúnore cúndor gorí foriskar gorí fura gorí zainnó hoódde tuáñralla sair class ba asán ói zaibói, incállah. Look at the picture, só sóbi gúnor ikká, and copy the sentence. Baade sentence gúnore copy goró. In your exercise book, onorar exercise goródde boir mazé, by filling, fura gorónor sáñte, in the blanks, háli zaga ókkol, as in one, number one dhikká goríyore. Ek nombor kitabot zebáfe diyé gorí, ar inde sebáfe goríba hoódde. No legs. No legs mani ki nái? Théng nái hoódde. This doll does not have any legs. This doll, e futula wattu, does not have, nái, any legs, hono théng. Tóile it has no legs, ibattu nái théng. Ebáfe lekíba diriya. No buttons, nái bóle butang. Tóile this shirt does not have any buttons. This shirt lekíba de, lagori does not lekíba, lagori ore have lekíba, any lekíba, baade button lekí diba. Tóile this shirt does not have any buttons. E shirt ottu hono butang nái. Tóile it has, ema has diba, lagori H A S, has diba. It has no buttons. Ibattu ki nái? Butang nái. Iyót diba has, iyót diba buttons. Buzí faijjó né? This car, no wheels mani sakka nái hoódde. Tóile this car does not have any wheels. Gale ziyán fori yián lekíba diya. This car does not have any wheels. Car gánottu hono ki nái? Sakka nái. Tóile yián lekíba de it has lekíyore no wheels yián lekí diba. It has no wheels, yiánottu nái sakka. No hair mani sul nái hoódde, hair mani sul, no mani nái. Tóile this man does not have any hair. This man lekká asé, does not have any hair lekíba baade iyót. This man does not have any hair. E manúiccúattu honó sul nái. Tóile he has no hair. He lekká asé, has lekí baade no hair yián lekí diba. He has no hair. Ítattu nái sul. This room does not have. This room does not have no windows mani kirkiri nái hoódde. This room does not have any windows. Any lekíyore windows yián lekí diba. No leká no foribó iyót. This room does not have any windows. Kamra wattu nái honó kirkiri. Iyót lekíba de it has. It has lekíyore no windows yián lekí diba. It has no windows. Yiánottu nái kirkiri. Eçé hoódde sóbi gúnor ikká só, baade copy goró sentence gúnore tuáñrar exercise goródde boir mazé fura gorónor sáñte háli zaga ókkol hoóra. Ene? Tóile só. The man has a lot of books. Manúiccúattu asé beca beci boi. Ibattu beci asé, ibattu hom asé, itattu ebbe nái, itattu ebbe nái. Tóile the woman does not have many books. Maiyafuattu beci boi nái, ema books lekíba. The girl does not have any books. Zerfuattu honó boi nái, ema ze books lekíba. Tóile the boy does not have any books. Eilla gorí does not have any, yián, does not have, eçé zengóri lekká asé ya, háli zaga yián mazé eilla gorí lekíba de, húbohú ya, books lekká asé ya. The boy does not have any books. Fuawattu honó boi nái. Ene, goloc itattu beci asé, ibattu hom asé, itarattu ebbe nái. The man has, e uottú húnle diyé de, a lot of diyé no. Tóile the man has a lot of glasses. The man has diba de a lot of lekí diba iyar mazé. A lot lekí diba, of lekká asé ya. The man has a lot of glasses. Manúiccúattu asé beca beci goloc ókkol. Tóile lekíba de, the woman does not have many, any no, many, kiyal goríba. The woman does not have many glasses. Maiyafuattu beca beci goloc nái. Ar ibar sombonde lekíba de ya. The girl does not have any glasses. Gala furi din lekíba de ya. The girl does not have any glasses. Zerfuattu honó goloc nái. Iyót lekíba de, the boy does not have any glasses. The boy does not have any glasses. Fuattú honó goloc nái. Does not hoddin uor mikká faiyó de no, ba, uor fistár mazé faiyó, does not ke hoilla gorí lekíba nan. Cups, ar fiyala ókkola. The woman have diba de, English uottú di English has diba no. The woman has a lot of cups. The woman has a lot of cups. Galo fori diyan lekíba diya. The woman has a lot of cups. Maiyafuattú asé beca beci kaf ókkol. Iyán lekíba de, ita sombondiya. The man does not have many cups. Morotfuattú beca beci kaf nái. Hoggúa asé de ruwa. Ibattú aró hom no nuwa. Abar fori so, galo fori diyan lekíba diya. The man does not have many cups. Manúicottú beci kaf nái. Iyán lekíba de, the girl does not have any cups. The girl does not have any cups. Zerfuattú honó kaf nái. 12 lombor lekíba de, the boy does not have any cups. Óde uor iba dhík gorí diya. The boy does not have any cups. Fuattú honó kaf nái. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.